Akhirnya guys, kita dapatkan guys. Mantap guys. Oke guys, kita berangkat menggunakan sepeda ya guys. Ini guys jalannya guys, penuh rumput ya guys. Berangkat mancing ke dalam hutan sana guys, sekitar 5 menit dari rumah. Sampai spot guys. Oke, spot kita ini. Kita taruh sepeda kita di sini. Tuh guys, sepeda jalannya jalan lama ya guys. Ini mendung guys. Oke, kita coba mancing guys. Oke guys, belum sempat masang itu sudah disambar gitu guys. Ini guys, aduh jatuh guys. Lumayan lah guys. Oke guys, kita lanjut mancing lagi ya guys. Baru nyampe langsung cus guys. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau mencar lagi guys. Ini guys, curan biasa yang kita gunakan guys. Kita guna ganti curan saja. Hari ini gunakan curan yang pendek nih guys. Ini sudah banyak dapat hasilnya guys. Oke guys, langsung saja kita coba lagi guys. Guys, kena guys. Aduh, lepas guys. Itu guys, nyangkut di sambar kita guys. Kita lihat juga guys. Udah lepas guys. Guys, kita lanjut lagi guys. Guys, ada gantinya guys. Mantap guys, lumayan guys. Nih, mantap. Oke, sudah diganti. Kita lanjut lagi guys. Guys, itu guys, kotoran lagi guys. Mantap guys, kotoran ke api ya guys. Mantap. Oke guys, kita lanjut lagi guys. Guys, babon guys. Guys, babon guys. Akhirnya guys, kita dapatkan guys. Mantap guys.
Akhirnya guys kita dapatkan guys. Mantap guys. Dapat babon kita guys. Sensasinya guys beda. Ini guys kalau mancing itu sensasi mancingnya guys yang dicari guys. Wah. Aduh. Mantap guys. Gemuk sekali ini guys. Letup sambarannya guys. Ini. Telak juga guys kena. Mantap guys. Oke guys, kita lanjut lagi mancingnya. Sambarannya mantap nih guys. Oke, lanjut lagi guys. Siapa tahu ada lagi yang babon nih guys. Bikin kaget juga sambarannya guys. Oke, mantap. Ada ini guys. Hampir 1 kilo ini guys. Hampir ya, belum sampai ini. Tapi mantap ya guys untuk sekarang ini. Oke guys, kita lanjut lagi. Guys, kena guys. Hampir juga guys, aku cobaannya guys. Oke, mantap guys. Tunggu sambil menunggu ikan keluar ya guys. Oke guys, kita lanjut lagi guys. Kalau kocoran mantap ya guys, penting strike ya guys. Oke. Guys, kena guys. Wadah kipung guys. Nyamper. Nyamper kipung. Guys, guys. Kan cantik guys kipung lagi. Oke guys, lanjut lagi guys. Oke guys, kita pulang. Oke guys, ini guys ada 6 ekor. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.